Oras marihita saluhutna di hamuah kadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorakso taparadi hatani itu hatta jumulu mahita martangiang. Dameni debatan na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata di Minggu pasapulu hodung Trinitatis di tanggal 10 Oktober 2025 ima hatani Tuhata natar surat di Sada Musa 32 ayat 22 rodi ayat 32 dohot topik Minggu nungata kaswida bohini debata. Aku telah melihat Allah. Hujah madihita tapai hutihuk madi bagasan rohat tabe songonoma di dok hatani Tuhata. Dungi hehe maibana borngin nai di pangarahom ma jolmana naduei dohot naposona buru-buru naduei dohot anakna na 10 sadei lahom manaripari hatariparan jabok. Jadi ditugihom manasida patariparhon di batangaihi di patariparma nasa na di ibanai tading maholan si Jakob jadi Roma sada halak marsiranggut dohot ibana rodi buha siangari alai dung di ida dang leak tuduk sa si Jakob disoro masuitna jadi ngedul ma soi ni si Jakobi dibahen parsirangguton na sidai. Dungi nina ibana ma palua ma au ainunga buha siang ngari. Alai nina si Jakob ma daku palua ho dajolo di pasu-pasu ho au. Dungi nina bawai ma madok ibana. Ise do guarmu. Si Jakob do nina. Jadi nina bawai ma dang be si Jakob do honon guarmu si Israel nama. Ai dia lo hodo de bata do ho jolma. Jala monang hodo. Monang doho. Dungi manukum ma si Jakob jalanin na. Ua pabua ma guarmu. Alainin na ibana ma. Buasa matung suku-sukunanmu guarhu. Dungi di pasu-pasu ibana disi. Jadi dibahen si Jakob ma guar ni parsiranggutani Peniel. Ainunga takaswida apalabuhi ni debata. Jala malua todiki. Dungi dina sinalpuan nai Penieli bicar mamataniari di ibana hape mekatekat ibana di bahen suitna. Alani ido ubahen sopo so dipangan hala Israel urak duldul rasi rasa nuaing ala disoro pardumuan ni suit ni si Jakobi. Ima hatani Tuhata. Di hamwa kadongan saha porsiaun ahama nabui taputihi sian jamitaon, sian barita nauli nau hujahahon tuhita tokinon. Totu na parjulu nabui taputihi siani jalan nagabi jamita dihita ima si Jakob ima ama manang natoras na bertanggung jawab. Odo na parjulu. Si Jakob ima ama manang natoras na bertanggung jawab. Orang tua yang bertanggung jawab terhadap anggota keluarganya. Na mangodihon keluargana. Tohome ibana songon nido nai ima sahalak uluan manang imam di tonga-tonga ni keluarga. Taboto do ulu ate. Vitaldo uluon rupani. Fungsi ni ului songon pamatak taon ikonarong do ulu. Ipi asa denggan rupani jala sikop sudi. Boido dang adok tangan, boido dang adong pat, boido dang marigung, dang marpinggol, boidui. Sudi boido dang adong anggota tubuhon alai hirana sarong do jolma naso marulu ate. Sudi do jolma marulu. Heado tabereng mungkin jolma dang marpat alai adong uluna. Ale dang adong jolma marpat martangan dang adong uluna. Jadi nabui mago do
rupani anggota tubuh taon kecuali ulu. Molo dangadong ulu jom bidora didok guarniate. Hamo kamang dohot tamu ina nami amaido nasongon uluan di tonga-tonga ni rumah tanggai. Ido asa molo mate amai hira nama ponggolulu do rupani. Jadi maponggolulu do didok. Jala molo mate ina tutu akaina naposo dui binoto didok ba didok mai matopas tataring. Janggo ulu dang bui gation. Anggota tataring na bui gation dui. Budak tataring na duminggan mai ngati daripada tataring na jului. Arong nuai kompor gas, kompor masak rupani na lebih canggih. Atik bohadu ala ni mulu mebelu ina songon na moldo rupani muse marhamulia nati. Alana dangadong jumpa bera na songon na perjului. Imajui. Amaido batang bobat di tonga-tonga ni bagasna. Jadi na bertanggung jawab rupani hidup mati ni keluargai. Amaido tujai tujulu marmudu-muduhon sude pangisi ni bagasna. Amaido nagabe sahala ni keluarga, sahala. Jadi molo arga jala jagar idaun keluargai ala adong disi ama namar sahala. Dang ama namar salana te. Amaido nagabe pangodian doho nagabe pangalualuan nyaka yanakonna. Ido asa di upamani halak Batak didok dui tuan ya pangi ala marpanggaru-garuan. Tuan ya nahi ala adong ama pangalualuan. Jadi molo say mangalualu aka yanakotu amana ya memang ido situhuna. Jala sebalikna molo adong rupani ama-ama na manulak alu-alu ni akageleng na ama na so terpincang dui. Jadi molo adong ya rupani ama na so mangulahon tohonan na ba ama ahamai dohonot tate. Jadi ala ni tohonan ni amai dui. Odo na pinatuduhon ni si Jakob diturpukon jumulo do diodihon ibana keluargai. Dang dirina parjulu di sarihon ibana, diselamaton ibana. Alai aka anggota keluarga naido. Ido na taida rupani di ayat 22 sahatu ayat 20 tului. Jadi gabe ni ingok na julu taringot tu amau muse nakiningan adong do ikan ni bapa ate. Jadi unangal langi ninna natoras buru niba buasa ningon ikan di bapa duin anggu ikan niuma dangado. Jadi saya itor spesial do rupane dibayan amate. Imana perjulu totuna pagua hon nanaing putih atas ya turpukon tapar siranggut ma tuhatai bergumul dengan Tuhan. Do songo si Jakopon na marsiranggut ibana dohot Tuhani songoni do nang hita marsiranggut dohot Tuhani. Unang palua ibana sojolo di pasu-pasu Tuhani ho. Dakku palua ho dajolo di pasu-pasu hoau. Ima didok si Jakob. Jadi hita pe ikosai ido dohonota. Dakku palua ho Tuhan saliling so di pasu-pasu hoau. Marhiti na marsiranggut doho Tuhani ikoboy tal hilala perubahan natakas dinguluta. Ai perubahan guarnisi Jakob gabe si Israel dadaholan sekedar pergantian nama sabingi alai tumakas doya non taida perubahan ninguluna secara menyeluruh, secara total. Dia ma perubahan ni batutu dang dohonon nabe ibana parakal manang penipu. Atik pedi mulanai ba gabe sahirana parakal do ibana to ai dia kali ibana hahana si Esau. Alai guaron nama ibana pangeran Tuhan. Jadi molo tabe dengan no di kamus ido didok rupani pangeran Tuhan manang orang yang bergumul berjuang dengan Tuhan. Lapatanna aka pejuang-pejuang ni Tuhan ni nama hita. Songon si Israel nakiningani. Dia memusai perubahan na ikon idauta gabe pasu-pasu nama ibana tunahumaliang dada gabe pusa-pusa ate.
Hita pesongonido dung tapar sirangguto Tuhani ikon gabe pasu-pasu do hita tu na humaliak kita. Na patuluhon na boita putih hisia trupukon nung atakas wida bohini debata. Ima didok si Jakob. Parjupangata dohok debata dada secara fisik be. Molo si Jakob satikii pajupang secara fisik ibana rupani marhite-hite suruhan ni debata bawa didok rupani si. Datu ngadong besian hitaun na marnida debata secara fisik. Molo adong na mengaku pajupang ibana dohok debata bisa dipastikan pergabus de. Adang adong na bui pajupang dohok debata secara fisik. Si Musa sadiri tang bui jonok. Jala dang dibereng ibana debata. Marhite-hite nala manang dilaniapi. Marhite na terbakari do rupani ibana makilalahon disi debata. Marhite dilaniapi Jadi parjupangata dohok debata marhite partodion nama. Tarajumi saina pajupang dohita dohok debata marhite akaulaon dohot aka partangyangatai. Dak taida bohini debata alai tahilala do ibana madongani hita. Immanuel dongata madebata. Di buku de nomor 257 ayat sada takas do didok disi jonok debatata udu be mahita lau marsobba tutuhata mijur debatata tutonga-tongata tapahohom marohata sobba ma debata di banua gijang naso halopoan. Jadi ditiki namar pungwi kita rupani tarajumi disido debata hadir madongani hita. Jala parjupangata dohok debata ikut tahilala peluahu kita sian ragam ni hamaulon na taadopi Jadi dang naholan sekedar pajupang buti ikut tahilala dui parjupangan dohot Tuhani peluahu kita sian akar ragam ni hamaulon. So ido nani alaman ni si Jakob pajupang ibana dohok debata gabi malua ibana sian hamaulon. Marhite parjupangan na dohok surusuran ni debatai dihilala ibana perubahan atakas di nguluna. Jadi paling tidak mengalihon pos niroha di ibana madalani si dalanan nai. Songoni manang hita di parjupangata dohok debata ikut tahilala gudang hamubaun di ngulu tabe. Amin martangiang mahita. Moliate di ho Tuhan di hatam na hubige hami pasu-pasu mai paurato di bagasan rohanami be. Asa di perbuiho katami parbue nadinggan parbue natonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuh. Amin.